Nawr ten, dwi'n mynd amdano chi, ond pan adewes i'r tŷ bore yma, oedd hi'n bwrw glaw, erbyn heddi, wel, mae fel canol Sbaen mas fanna. Ges ti dy ddela hefyd hew bore yma? Fi'n rhoi fyny, fi wedi cael llawn bola. Dwi wedi cael llawn bola ar tywydd yma. O'n i moyn glaw heddi. Pan godes i bore yma, ffones i'r cynhyrchu, fi'n newid beth fi'n neud yn cwbl dillad, mae'n arllws y glaw, mae'n niwl ofnadw, newn ni cote glaw. Gret. Fi'n cwpla'r siopa, fi'n dod mas o Marks and Spencer's, a fel ti'n gweud, mae fel fi'n Costa Brava. Fi'n gwybod, yn diwedd e? So, ond ta waith, oedd hi'n bwrw glaw bore yma, felly... Felly, beth sydd ti ni nawr, Rhyw? Gadwwn ni at naws hafedd, felly mae Christine mewn crys tŷ gwyn a jeans gwyn. Oherwydd, gyda'r tywydd fel hyn, dyw'r haf ddim wedi mynd hibo ni eto. Mae rhaid bod ni'n pwyso mesur beth ni'n prynu, beth ni'n gwisgo. Ond nawr yw'r amser i ddechrau meddwl am prynu felly, a os chi moyn bysoddi mewn cot fach ysgaf newydd, nawr maen nhw'n cyrraedd y siope, neu bydd y dewis wedi hen ddiflannu. Felly ni'n cychwyn, mae yna dair stail gwahanol mewn ffordd, so gychwyn ni off gyda'r pethau puffa yma. Nawr, mae'n bwysig, boes, pan chi'n dod i prynu rhain, bod chi'n darllen y label yn ofalus, oherwydd mae gymaint o wahanol bethau. Mae yna waterproof. Fel reol, mae rhaid prynu pilyn o ddillad arbenigol i gael rhywbeth yn waterproof. Mae ydych chi wedyn weatherproof, rainproof, showerproof. Water resistant. So, water resistant. So, mae rhaid chi ddarllen mewn i'r peth yn cyfer. Mae rhaid chi, i fi, chi'n gwybod gan Jack y Puffer, mae'n mynd i gadw chi'n gynnes, mae'n mynd i gadw cywod o law bant, ond mae'n mynd i fod yn liber mynd nôl i'r car. Dwi ddim y taip o beth lle mae'r dŵr yn mynd i fod yn syth bant. Gyda hon, o'n i'n hapus iawn oherwydd, gyda'r puffers fel reol, chi'n cael rai hir iawn neu rai byr iawn. Mae hon mewn hyd neis iawn fan hyn. Edrychwch ar y manylion, ar yr holl bethau, oes hwdau sydd yn dymlaen i chi'n rwy'n sy'n mynd i wisgo hwd. Os i chi ddim yn berson sy'n mynd i wisgo hwd byth, bwys, mae lot o bobl ddim yn licio, tynnwch e mas a cael gwared e bydd llawer well siarp ar y got. Y math nesaf o puffers, dyn ni rai diolch Chris, yw rai bach mwy byr. Nawr mae gair o gyngor dyn ni gyda'r rein hefyd, diolch yn fawr, oherwydd byddwch yn ofalus gyda'r jackets puffer bach, oherwydd yn aml iawn, mae'r defnydd ychwanegol, sef y llenwad sy'n creu'r cwiltio, a wneud rein bach yn fach. Os edrychwch chi fan hyn, a maint mae Christine wastad yn gwisgo, a wrth gwrs i fi'n nabod maint Christine yn iawn, oherwydd fi'n prynu dillad iddi bron yn wythnosol erbyn hyn, ond bach yn dyn yw hon, gyda just crys T. Mae'r cwilto yn cymryd mwy o ddim. Mae'r cwilto gallu gwneud chi edrych yn fwy o seis. Hefyd, wrth gwrs, fel chi'n gweld fan hyn, mae'n neud e got llawer mwy cwta. Ond mae'r stael lot i wneud yna hefyd, oherwydd mae manylion neis. Stroed i'r ochr, Chris. Siap neis y got. Mae fe fod yn dyn, oherwydd mae elastig dach chi ar yr ochr yna sy'n rhoi siap a'ch merched. Diolch, Chris. Felly, os chi'n plus size, chi'n poeni am gwisgo cwiltio, mae'n eich chi'n fwy o seis, mae rhywbeth bach fel hyn sy'n tynnu am y corff, gallu neu chi edrych lot yn llai, mae'n rhoi fwy o siap i chi. Yr ystym ddiwysres i hon, ond dwi'n hyfryd jyst gweld lliw llachar yn arwain trwyddo'r hydre, oherwydd sy'n byd gwaith na mynd jyst i'r lliwiau tywyll. Diolch, Chris. Mwstad go iawn fyna, Ac yn ola nawr, wy'n mynd i gyda'r rhai pethau bach yma. Un arall, mae rai fi gyfaddau, dwi lico y rai traddodiadol. Mae fi wedi godau yn y mymryd. Mae teimlad neis iawn i hon, hynny yw, mae'n ysgafn o ran cwiltio. Felly, mae yna 3 peth fan hyn, yr un 3 chwarter, a rai bach cwta tin, ond fan hyn nawr, ysgafnder y peth. Mae hon yn teimlo, diolch Chris, fel y math o got, byddai'n chi'n prynu yn y siopau arbenigol i fynd i gerdded, neu dringo, neu sgio. Ond, dyw e ddim wrth gwrs. Fi'n dwlu ar lliw ar un Ond dwi'n edrych yn ddrud am beth yw, 60 pint yw hon. Ond unwaith eto, manylion neis, mae ddech chi'r lleder, ffug a pethau dros y cyfan i gyd. Beth sy'n rai bod yn wyliadwrus hefyd, wrth gwrs, yw, os oes lot o zips yn rhywbeth, beth mae'n golygu bod pwythau yn y defnydd. Yn amlwg, chi'n gofio gwynio zip mewn. Mae hwnna wedyn yn gwneud y llawer gwannach lle mae cadw glaw a dŵr allan, oherwydd mae lle'r dŵr i fe mewn. Os byddwch chi'n meddwl tibag, ond mae defnydd ych chi a twllen mae'r dŵr yn dod trwy'r twlle. Felly byddwch yn ofalus yn aml iawn, mae'n neis i gael cuddiad, mae'n neis gael cuddiad neu flap dros y peth fan hyn. Diolch yn fawr, Chris. Ti'n meddwl am hwnna, dy'r zips yma. Nawr, tra bod Christine yn dod i'r got nesaf ymlaen fan hyn, na i siarad am... sori, Chris. Y fodl ddi-weid sy'n i wrth yn ochr i fan hyn. Mae'n bert yn dwi. Mae'n hyfryd, wedi te. Mae'n dod mas yn ei sites, bwys eich o. Hon fan hyn? Felly, beth sy'n ni fan hyn yw'r cotau trench. Ni'n gweld lot o'r Max Trench clasurol. Wyt ti'n meddwl mae tweed oedd hon a nac i cod lawr i? Defnydd ysgaf, mae'n gret, mae'n rolio i fyny. Mae'n siapus dros ben, os chi ddim moyn mynd am un traddodiadol, mae'r patrymau yma gallu edrych yn neis. Beth sy'n neis am hon, unwaith eto, adeg yma'r flwyddyn, mae'n ysgafn dros ben, a fi'n cymryd yn bwysig, os heddi, hyd yn oed, chymod bod y glaw yn mynd mewn a mae'n dechrau glawio nawr, mae hyd yn glos iawn, ond dwi. Felly, cerwch am mac wedyn sy'n llawer mwy ysgafn, ond mae'r stael dych chi.
Ond os chi moyn bod yn draddodiadol a buddsoddi, sdim byd lot gwell yn dros na'r mac clasurol yn y lliw camel. Dal mewn ffasiwn. Dal mewn ffasiwn. Chymod, gallai ddweud yr enw, Burberry ddechreuodd rein, wedyn nath pobl fel Aquascutum wneud nhw, Pringle, y pethau ag labeli hollol Prydeinig yma ar y pryd. Felly, fi'n gwneud, os chi'n gweld yr olwg yma, mae rhywbeth Prydeinig iawn yn bytu'r peth, ond dos e. Y lliw yma gyda llaw mynd yn gret gyda'r hifen a pethau adeg yma'r flwyddyn, gwyn, hifen, y lliwiau gole. Ond wedyn, wrth gwrs, pan chi'n symud mewn at y gaia, lle chi ddod i jwmper polo di dan hwn, a trwser tin di, bydde hwnna'n hyfryd. Diolch yn fawr, Christine. Okay. Fi'n mynd i newid ochrau gyda Christine nawr. Swopwn ni'r ochrau, Chris. Na fe, lyflu. Y pethau diwethaf dyn ni nawr yw cotau ysgafn mac. Right. Felly, cychwyn gyda'r un gyntaf yn hyn. A beth welwch chi gyda hon, mae'n drwm. Peth cynta ni'n meddwl pan bigas i honna mae'n drwm. Os ydych chi'n siarad am cotau glaw, bod y cotiau cwiltio, chi moyn rhywbeth bach mwy ysgafn. Gyda'r cotiau glaw, y mwyaf trwm yw'r got, y fwyaf law mae'n teddu i ddyla allan. Pan ych chi'n darllen y labeli, chi'n gweld, os dwi'n drwm, mae'n amlwg o fwy o ddefnydd, mansawr o defnydd, mae'n cadw lot fwy o'r glaw bant. Beth o'n i'n lygo gyda, yn y manylion, lle mae ydych chi'r zips a beth ochr, mae'r togl ydych chi'n mynd i wneud yn dyn os chi moyn cael y siap. Ond unwaith eto, dim byd fan hyn yn cuddio'r zip, ond mae'r ffaith bod yn lapio drosto yn golygu bod chi'n yn arall o ddefnydd tu cefn rynto chi ar got. A'n ola... Mae popeth ydych yn dda, Christine. Ond di, wedi teg. A'r ola... Na ffa, mae'n fodel. Ie, yn union. Na ffa, mi fi'n sefyll yn siarad am y dillad, mae Christine yn sefyll yn pwysgo'r dillad. Ti'n hollol iawn yw. A yn ola nawr, beth sy'n mynd unwaith eto, cot fach ysgafn, mae hon wedi chreu i neu chi feddwl bod gwer arni, oherwydd mae'r olwg waxed yma arni fan hyn. Mae llawer yn ysgafnach. Byddwn ni'n gael o hon yn got sy'n gret i gadw yn y car. Dwi byth yn dod allan o'r car, mae'r set gefn a mynd at y beth yw'r tywydd, oherwydd gyda'r lliw yma, eiffeg gyda tipyn o bopeth gyda'r got glaw fach ysgafn. Mae bron iawn yn cygwl o beth, ond mae fwy o got. Odi, mae tipyn o bopeth yn o'n botymau, zips a'r toggles. Wel, na fe, ffantastig. Diolch yn fawr iawn i ti. Fi wedi bigo'r un o'r llawr lan nawr. Lyfli. O, chi'n rhoi rwy'n bach i wneud na nawr. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr i ti.